«Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, салам-маршалла ду массо а баккхийчаьрга а, кегийрчаьрга а. ХӀара къамел ас къаьстина вай кегийрхошка, нохчий а, гӀалгӀай а, массо а кегийрхошка деш ду хӀара къамел. Къамел дар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, вай хӀокху цӀера долуш долу хьелаш, муьлхха а цхьа хӀума нисделча а, цӀера долуш долуш хьелашна тӀе а товжуш вай, ваьш юкъахь долуш долу вежаралла бохуш дерг а и дицдеш, вовшийн зирх тосуш долуш долу хӀума, вовшийн гамо мостагӀалла дузуш долуш долу хӀумаш, уьш Ӏад а дитина, вай кху аренца ду, тахана вай кегийрхошка бохуш дерг хӀун ду, хьалхарниг. Зуда ялийначохь тахана иштта вай ваша, вешин кӀант зуда ялийначохь кхузахь вовшахкхетта вай Муслиман тойнехь ду вай. ХӀинца кху именно тойнехь аса хьахадар хӀун ду, нохчийн молодёжь кегийрхой, гӀалгӀашна зуда ялийначохь, и гӀалгӀайн тойни, и кегийрхой, нохчийн кегийрхой цига баха ийзалуш хуьлу. ТӀаккха гӀалгӀайн кегийрхой нохчашна зуда ялийначохь, цига шаьш дӀа, может, шайгара дӀа вовшах а кхетта, дӀабаха ийзалуш хуьлу. Шаьш вовшийн кхайкха деза бохуш санна иштта. Вай и кхайкха дезаш дац вай вовшийн тахана, масала, тхо Ниццу шахьар чохь, тхо йоккха юьрт йиллина нах ду тхо кхузахь, 70 эзар адам ду тхо кхузахь. ТӀаккха тхуна юкъа, оха тхайна юкъахь тидаме оьцуш ду иза, тхо чӀогӀа барт болуш ду кхузахь, жиманиг жима а ву, воккханиг воккха а ву. Ша мел долуш вон дика лелуш ду тхо. ЧӀогӀа бертахь Ӏаш ду тхо кхузахь. Амма вай Европан шахьаршкахь, кхечу ярташкахь Ӏаш болчу нахе вай боху, кегийрхой, масала, гӀалгӀай иттех семья хуьлу цхьана шахьар чохь. Нохчий ши цхьа 30 семья, я 40 семья, 100 семья хуьлу. Уьш оцу гӀалгӀашна той дичи, и нохчий цига боьлхуш бацахь. Нохчашна той дичи, и гӀалгӀай цига боьлхуш бацахь, тӀаккха вайнах ала йиш яц вай, кегийрхой, шуьга дезаш ду шуна. ХӀара баккхийнаш, оха баккхийчаьрца вай нисдала йиш йолуш дац. Уьш шайн и СССР Ӏедал долчу хенахь дуьйна, хӀинца вай шиъ-кхоъ Ӏедал хийцалуш хенахь, вовшийн шайн цхьацца вастамаш а хилла, шайн цхьацца сингаттамаш, баларш, тӀемаш, массо а меттехула чекх а бевлла, шайн цхьа, шайн обидаш эр ду-кх вай церан, шайн обидаш ю. Амма вай кегий нах, шу кегий нах вай дегнашца, ойланца, амалца цӀена хила деза вай. Вай вежаралла бохуш дерг хьалха а доккхуш, иштта вовшийн тойнехь тезет а, хӀотта ма езара тезетахь, хила ма дезара и тезет дӀакхоьхьуш а товш ду, тезетахь долуш долу, тезетахь леладеш, тойнехь диканехь лелош долу, диканехь леладеш, и дика а, гӀо, и шиъ, уггаре кӀезниг а, вонна диканехь вовшийн цхьаьна дӀахӀитта дезаш ду-кх вай. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна а, Дала сий дойла шу. Иштта вай баккхийчарах, Зоврбек, баккхийчара дош дика олу. Жимачу стеган 10 дашал а воккхачун цхьа дош тоьлу. Цундела баккхийчарах Зоврбек вистхуьлуьйтур ву вай. ХӀара Зоврбека цхьаболчара гӀалгӀаш шай ву олуш, оха нохчаш тхай ву олуш. Иштта и гӀалгӀашна юкъара орцахой, орцахой. Цхьаболчара шаьш гӀалгӀай ду олу, вукхара шаьш нохчий ду олу. Ну, делахь оцарна юкъахь лаьтташ ву-кх хьан ненахой, иштта. Ненахой, дехой, массо а бу-кх Дала мукъ лахь. Цхьа Ӏаш ду вай Дала мукъ лахь. Тахана вай къам, нохчий, гӀалгӀай бакъдерг аьлча, тхо и къасташ лелла дац. Оха куьг тӀехь хӀара цхьа меже пӀелг лазбаьлча, оха дерриг дегӀан лазам ву. Цундела вай тахана массеран лазам ву иза. ТӀаккха вай ма-хуьллу вовшийн олуш дерг я диканиг ала деза, я хӀума ца олуш Ӏад Ӏе деза. ТӀаккха Басханца аьллачунна кхин окхо ала хӀума ца дуьту, бакъдерг бакъ хила деза, дерриг ала а олий, юха баккхийчара хаза олу олий. Дала мукъ лахь, вай ма-хуьллу оцу вай суна-м тахана нохчийн къам, гӀалгӀайн къам ала а ца лаьа, вайна юкъахь ма-хуьллу вай Дала мукъ лахь барт бан хьовсур ду, тхайн долу хьинарца, тхайн долу ницкъаца. Дала тӀаьхье беркате йойла тахана окху товнехь ялийначу нуса, Дала тахана барт цхьаъ бойла, вовшийн муьтӀахь бойла, шен ден-нанна муьтӀахь бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла.